Choose to live for God's glory. You might be hearing me always saying na even our wrong choices, even ato ang mga wrong options nga gikuha nato sa atong kinabuhi can be used by God to fulfill His purposes. Yes, that is true. But listen, that is not an excuse for us to live a life of sin. Nasabtan na mga igsoon, mga batanon, nasabtan na. Ay, magamit man din sa Ginoo akong paghangal-hangal. Maghangal-hangal na lang ko karon. Pero magamit ko niya, no. Dili na siya mga akong ginabot pasabot. That's why I'm calling us, choose to live a life that is aligned with holiness, righteousness, moral uprightness, mga igsoon. Choose this day to live for the glory of God. Forsake sin, mga igsoon. Forsake sin. It will only hinder the purpose of God and the joy of God nga iyang gi-intend para sa imuha. Choose to live for God's glory. You might be hearing me always saying na even our wrong choices, even ato ang mga wrong options nga gikuha nato sa atong kinabuhi can be used by God to fulfill His purposes. Yes, that is true. But listen, that is not an excuse for us to live a life of sin. Nasabtan na mga igsoon, mga batanon, nasabtan na. Ay, magamit man din sa Ginoo akong paghangal-hangal. Maghangal-hangal na lang ko karon. Pero magamit ko niya, no. Dili na siya mga akong ginabot pasabot. That's why I'm calling us, choose to live a life that is aligned with holiness, righteousness, moral uprightness, mga igsoon. Choose this day to live for the glory of God. Forsake sin, mga igsoon. Forsake sin. It will only hinder the purpose of God and the joy of God nga iyang gi-intend para sa imuha.